Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wahu en Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, kamwahulahn dispensary kan en wehin FSM; keriau, serien sukuhl en ECE en Pohnpei patohwan tapiadahr pwarek ohpis kan en Pohnpei; kesiluh, doken wini en kepinsaleh de soumwahu COVID-19; oh kapahieu, sapwellimatail iren masanleng en wehin Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan aledier ehu rohng me kasalehda me sang ni ehupene oh sawaspene kan me Australian Embassy patohwandahr ong wehin FSM ni project kan en wia apwalipen kepinsaleh de soumwahu COVID-19, paliwet pil patohwan ehuongehr palien International Organization Migration de IOM, oh patohwan kamwahuiala dispensary kan oh nan wehi pahieu kan en FSM. Kamwahula pwukat iei wiawihdahn wash station, wiawihdahn imwen kotala de imwen kainen, oh wiawihdahn doadoahk en pihl. Nin duwen dahme sansal, kamwahula pwukat iei dispensary en Liquor nan wehin Pohnpei, oh wasa limau nan wehin Chuuk. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet, palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan aledier ehu rohng sang kempahn sukuhl en wehin Pohnpei me kasalehda me irail tohn sukuhl en ECE kan en Pohnpei tapiadahr pwarek rah siluh kan nan sapwellimatail government en local, state, oh national pwe ren pil kak patohwan esehla wasa ohpis pwukat patohie, ia arail tungoal pwukoa ong wehi, oh ihs me wia mengmengen rah siluh pwukat. Kesiluh en sapwellimatail rongen rahnwet, Pohnpei State COVID-19 Task Force men patohwan sakarahkiwei pokon me irail aramas me kakehr iang ketiki de patohwan doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 sang sounpar 18 patohda, oh en pil patohwan sansal me irail lih akan me liseian oh lih akan me kadihdi sohte kak iang ketiki de patohwan ale doken wini wet. Doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 wet patohda ni Public Health palipalien imwen wini en Pohnpei. Palien Public Health kin patohwan ritida kuloak 8 ni menseng lel kuloak 5 ni soutik sang Niehd lel Nialem. Koaros me men iang ketiki de patohwan doken silasil wet pahn anahne audehda doaropwe mwohn dok ah pahn patohda. Doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 wet kin wiawi ong ni pah oh pahn patohda pak riau nan erein rahn 28 nanpwungara. Sang ni kaweid en palien US Centers for Disease Control, winien silasil en kepinsaleh de soumwahu wet sohte keper oh apwal perepere patopato ni percent 94.1. Nin duwen dahme sansal nan report me kin patohda sang palien Moderna Vaccine Administration en Pohnpei State, kasalehda me leledo ni Epreil 20, 2021, irail aramas en Pohnpei kan me ketikihier de patohwanehr doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19, keieu en dok irail aramas 733 me patopato ni percent 52, oh lel ni Epreil 21, 2021, irail me kanekelahr arail tungoal dok keriau, irail aramas 4351 me patopato ni percent 21. Wini me wehin Pohnpei sapwellimaniki ansou wet patopato ni wini 1400. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren masanleng en wehin Pohnpei. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 2.7 kuloak 5 minit 29 ni menseng, uh loal pahn mihmi ni piht 3.6 kuloak 12 minit 9 daulih mwurin souwas, oh ehu ngalangal pahn mihmi ni piht 1.6 kuloak 7 minit 9 ni soutik. Rahnwet ahng pahn mihmi nanpwungen paliair oh palikapin ni knot 10 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 6, pahn keteu oh pahn mie ngilen nansapwe oh pahn mie keteu masil. Pwohnget lel nipwongen Nialem ahng pahn mihmi nanpwungen paliair oh palikapin ni knot 10 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 6, pahn depwekin iangahki ekis keteu oh pil pahn kak mie ngilen nansapwe. Rahn Kaunop lel Rahn Sarawi ahng pahn mihmi nanpwungen paliair oh palimese ni knot 5 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 3 lel 4, pahn depwekin iangahki mwarmwarahken keteu. Uwen lomwlomw ren aio mihmi ni dikri 80, uwen lomwlomw ren rahnwet mihmi ni dikri 75. Uwen sosohng en keteu me mweredi nan irair en awa 24 mihmi ni inches 1.25, oh uwen sosohng en keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni inches 9.79. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 35 ni soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin menseng en lakapw kuloak 6 minit 16 nimenseng. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.